Hai lam sakpiro no kok borok ni tech entertainment YouTube channel. Marek sung phaidi nge sung tini Simon lainai. Sung boba hai ke PAN card to sung mobile number eba email ID sung change khwlainai apno tuyei. Engke abotam ni bagai nang nge tagrom di nini PAN card mane loss eba kamai thanga hanga kai boma hai ke sung download khwlainani. A download khwlaina hana purwo tewaisa sung mobile number link tonga nango. Ga abani bagai sung tama kaininge guys. Sung kaisa Google thangdi Google thangi akanai kaisa sung jaga seinai PAN card update facility ni tongana. PAN card update facility of haiga hanga garo sawa address update facility through other basis KYC. Inka orwa click khainai. Inka guys jaga kaisa khel khaidi oro muitu narak di o samungni bagai nini Aadhaar card by mobile number link ma tongnai. Ingya khe nung obo process khai manglak. Ingke sung change khaina bagai sung tam khaina pula sekang o jaga ni PAN card number no runai. Ingke ang oro ani PAN card number no runai. Awnya galo oro Aadhaar number runai. Awnya galo jaga man sinai chipra chai amano sidi. The year sidi boyara chai. Awni yaglo hangka jaga checkbox click khadi. Hingga o jaga I am no robot click khadi. Submit khadi. Submit khaikang o jaga sawo one time password OTP would be sent on your mobile email ID register with your Aadhaar to generate Aadhaar basis KYC. Continue khlaidi continue with KYC. Tabuk sini register mobile number konrok nugi man kana jeta OTP phaika hingga Aadhaar by jeta mobile number lingo hingga yang abono click khainai click khaika hingga o jaga submit khaidi. Submit khaika hingga kai o jaga o nono nini je mobile number tam tongmani hingga o jaga nini Gmail ID tam tongmani o jaga norok nugi man khana. Hingga ang tabuk mobile number the email ID change khainani muchungo hingga tam khainai ang oro sawo do you wish to update your mobile number and email ID in PAN card database hingga yes cd awan yaglo hingga ang katala ani mobile number no runai o jaga o katal mobile number no awan yaglo email ID runai o jaga o email ID katal email ID no runai dot tori paikha tils thik datong naya kanai submit khaidi hingkai o jaga OTP naidi o jaga message ni OTP ang jaga bosogri nai hingkai email lo khai email lo thangdi email lo thangai naidi a OTP bo jaga phaika hingkai nini jeta email lo phaika hingkai anoro email ID download khlaijak krikho ani email ID te kaisa handset ong nai hingkai anga email ID na sikei o jaga enter email ID o runai anya gala validate khaidi validate khaibe ka hangga o jaga ni location landmark plus kangni ni bo phani bo mung phainai nin jet Aadhaar je address tongo a address to jaga phainai hingkai phaibe ka hangga kai o jaga o post office tongo joto fill khaioi filljak nung mannai ni address to address update khainan bagai hingkai verified khaidi verified khaika hingga kai o jaga o ongui thangka chini jeta request for address update mane nini mobile number by Gmail ID update ngi thangka hingkai nung o je print no nung kari toni mano ba save khai toni mano hingga generate and save print no click khadi click khaika hingga kai o jaga nung print nogi makhana ko jaga naidi pura free of cost nung mo khlai mano o jaga ani acknowledgement number ani PAN number mobile number te ani je Gmail ID paltok jakha a Gmail ID bonor ko jaga nugui mankhana hingkai marketing sungrok pujikana je bobo haike PAN card to mobile number by email ID no change khlai online tei hingkai te kaisa video ang tui phai tongo bobo haike PAN card kamai thanga hingkai mobile number by chung abono download khlai naharnai
Ingkai abon bagai norok tam khaiton nai kok borok ni tech entertainment YouTube channel no subscribe khaiton di tinin baga suk no hai norok next video malai pnai joto no hambai norok joto kaham tong di bye.